Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн паян Шупашкарта пысӑк пулӑм иртрӗ. Кӗҫех тӗп хуламӑрта шыва кӗртекен Иоанн пророк ҫуралнӑ ячӗпе хисепленекен чиркӳ хыпарӗ. Паян кунта кӗлӗ вуламалли ҫурт тӑррине куполпа хӗрес вырнаҫтарчӗҫ. Тӗплӗнрех Оксана Александрова сюжетӗнче. Шупашкарта шыва кӗртекен Иоанн пророк ячӗпе чиркӳ хӑпартма 4 ҫул каяллах пуҫӑннӑ. Чи малтанах ҫӗр ыйтӑвне татса пама тивнӗ. Уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗ ҫыннӑн пулнипе йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Халӗ Турӑ ҫуртне трактор тӑвакансен проспектӗнче хӑпартаҫҫӗ. Чиркӳ тума тӳрех йывӑртарах, укҫа-тенкӗ те чылай кирлӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑтлӑха ҫынсене меллӗрех пулма кӗлӗ ҫуртне йӗркене кӗртес ӗмӗтлӗ. Паян кунта куполпа хӗрес хӑпартрӗҫ. Паянхи кун эпир кунта пуҫтарӑнтӑмӑр. Куполсем, хӗрессем лартас сӑлтавпа. Мӗншӗн тесен чиркӳ тӑррине пирӗн вырӑс ҫӗрӗнче те, Грецинче те хӗрес лартаҫҫӗ. Пирӗн вырӑс ҫӗрӗнче тата илемлӗ куполсем тӑваҫҫӗ. Ҫавсене ӗнтӗ паян эпир хӑйӗн йӗркипе, уйрӑм йӗркипе светить тӑватпӑр та ӑна хӑпартса лартатпӑр. Паянхи куна чиркӳ хӑҫан уҫӑласси паллӑ мар-ха. Апла пулин те кашни тунтикун каҫхи 6 сехетре кӗлӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тепӗр чиркӳ хӑпарни кунта пурӑнакансене савӑнтарать. Ҫак чиркӳ уҫӑласса пӗлсессӗн эпӗ чӑнах та чунтанах савӑнтӑм. Пирӗн Новоюжный районта чиркӳ нумаях мар. Ҫавӑн пирки ҫакӑнта тепӗр чиркӳ уҫӑлать тесен шутсӑр савӑнтӑм. Урам урлӑ манӑн кунта иккӗмӗш сыпӑкри аппа пурӑнать. Ҫакӑ хыпара мана аппа пӗлтерчӗ. Паян ҫакӑнта купол хӑпартаҫҫӗ тесе каллех мана ҫӗркаҫ иккӗмӗш сыпӑкри аппа шӑнкӑравласа каларӗ. Ҫавӑнпа эпӗ чунтан савӑнса тӑрӑшсах килсе курам-ха терӗм. Чиркӗве хӑпартма предпринимательсем, ахаль ҫынсем укҫа-тенкӗпе пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарта ҫӗнӗ Турӑ ҫурчӗ хута каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков.